Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudimu sangi. Amen. Onyola Joel asula bonu bwa wenge di malalanga kalata bebolo bepasi mwa bana beba mwemba mlonde lombi. Nde na di malangamo sele biso dilonge munu mwenge mwa tete loti na same se tika miango. Se tika miango milango abele biso na mbota Adam emakusa jongise ni mbewa nyolo ni ubiso dimbambe ebumbisa be na kweda nusango. Aleluya nanu munaloba munaloba nu tembedi biso dinjongise. Aleluya nanu Yesu nuyabe. Aleluya nanu Yesu nubwabe. Aleluya nanu Yesu nupumbo numatopeye bisombo atete. Aleluya nanu munaloba nusebedi biso dinjongise. Aleluya nanu Yesu nuyabe. Aleluya nanu Yesu nubwabe. Aleluya nanu Yesu nupumbo umatopeye bisombo watete. Masoma mabena wa o Kristo Yesu nyabindea. Amen. Bebolo mwaba na beba mwemba lombi. Namba na baisena asango wanjai na mo alabe mbana mba nende Yesu nya Nazaret ngena o matakiseno. Amen. Bona tete na bona yeye. Yesu Kristo o din jalabe abile momene na Yesu nya Nazaret. Tunanika o bepasi dibua mwemba mtanu ai mabata no te na nya Nazaret. Ke jena diwele ubamse bebetemedi nyana bolebia na Yesu ende nya Nazaret. Nde Yesu ende nya Nazaret nyola nje ende nya Nazaret o nyola na tete na yeye baboki nde o mundi mwa Nazaret. Ausande be bausande be njeye na wenge di mabele no ponda iwo na njan. Nde atimbaso benya Nazaret na tete na na kule kule o nyola na abodi eboko akasa beno edube nde ye eboko pe emabola mo edube. Esoka ye na batete batano babia bolane yani kapende mambo amasu na beno nyai na nyaya mawondi. Nde mbo atepe onimbadi nde e maboka beno. Ka Yesu nyangamene otutele biso owele obiya obola njan nakwale na njan yedube epolabu na belanga bendando nde na ebiane na kapo kabane ebeba bamabela beena bana bawonja ebeba bamabela beena wonja bana. Ebianɛ ná ɓá manɔŋgɔ́ ɗoŋgo ónyólá loŋgɛ́ lá mwembá, ónyólá loŋgɛ́ lá túmbá, ónyólá loŋgɛ́ lá ekombo. Njan e tití mukóm ndé ó wɛ́ŋgɛ̄ tɔ mukóm pɛ́ sɔ́ ndé epól áō na edúbɛ́ áō ɓá ŋgámɛ́ ó jemba ɓɛ́ yêtɛ́ ná ɓá malóndɛ́ ɗóŋgó léná lá elábu. Eɓánjá eyala é mabísɛ́ bisɔ́ ná wɛ́ŋgɛ̄ di sí ɓɛ̂n pɛ́ mukóm tɔ wonja. Nyana ó Kristo bisɔ́ ɓɛ́sɛ̄ jendé ɓá wonja. Mɔ́ mɛ́ ná namsɛ yé na eyala ó maloŋgɛ́ másū, ó sɔ́ntanɛ́ lásū lá njiɓa lá eɓɛ́yédásū ó Kristo Yesu nyá bwindɛá. Amen. Na maɓolá áō á masóma Yehova lóɓá lá loŋgɛ́ ónyólá yé na eyala. A ɓéá bisɔ́ ná dí wɛ́lɛ edúɓɛ́ na tɛ́mɛ lásí mó ɓoso. Na ɓaɓɔ́ ndé ɓá maɓolɛɛ́ bisɔ́ ná dí ɓɛ́nɛ epólo ó mundi sɛ́ tɔ mayǎ. A ɓéá bisɔ́ ná dí wɛlɛ ó wɛ́lɛ eɓɛ́yédáŋgɔ ó ɓosó ónyólá jemba lá ɓá ɓená ɓé ɓɔ́ŋgɔ̄ ó mwembá mɔ́ŋgɔ. Na ó miundi dí ná lɔ́ŋgɔ́ dí māɓéla ɓɛnɔ́. Ombóyá mikúsa na ɓána ɓá nyúe ɓá ɓeboa na ɓabówedi ɓá musɔ́lɔ́ki na ɓá njai. Mbóa tɛ́ yé na ekombo ásū ndé na mwembá mɔ́ŋgɔ ná mú wɛlɛ ɓɛ́ njé na mú tɛ́ŋgɛ́nɔ́ ɓɛ́. Wa ndé wená ó wɛlɛ́ ó sáŋgisɛ mɔ́. Ne na máŋgɔ, ne yaláŋgɔ, túsɛ ɓoláŋgɔ ó Kristo Yesu saŋgó. Amen.